ba re eneri, qoi, qoi, qoi. Ke tlo kopa ebang o mametse tshomo ena e le motshehare, o hlome lehlokwana kapa thupa hloohong, etswe ditshomo ha di phethwe motshehare o tlamela manaka. Leborari ya setso mo baholo ba sa robale, mo mantswe a tswelang pele le a dinako di fetile. Leborari ya setso ba re e ne re le Tselane a dula le mme wa hae le ntate wa hae ntlong e ntshe e majabajaba. Yaba batswadi ba hae ba falla ho ya dula motseng o mong. Tselane yena a hana ho tsamaya le bona, mme a siye ntlo ya habo e ntle e kgolo. Yaba o sala a le mong ntlong eo. Jwale mme wa hae o ne a tla ka mehla a tlisa dijo hore a kgone ho ja. Ha fihla o ne a fihla pina e tsejwang ke bona ba le babedi fela ka lentswe la hae le melodi. O ne a fihla a re, Tselane ngwanake, Tselane ngwanake, nka bohobe o je. Ha Tselane a utlwa hore ke mme wa hae, ebe wa rabela ka tsela ena a re, ke a utlwa mme, ke a utlwa mme, mme o bua sa nonyana thaha, mme o bua sa tswere e dutse lehlakeng. Ebe Tselane wa bula, wa tswa, o dumedisana le mme wa hae, a nka dijo a nto kgutlela ka tlung a inotelle, mme mme wa hae a tsamaye. Jwale ha tsena tsohle di ntse di etsahala ka matsatsi, Ledimo le teng le shebile metsamao ena ya Tselane le mme wa hae. Jwale Ledimo lena le ntse le lwana le qheka ya hore le tla tshwara Tselane jwang nto moja. Ka letsatsi le leng hoba mme wa Tselane a tsamaye, a fihla Dimo a jere le kgaitsi ya hae e kgolo, mme a fihla a bina ka lentswe la hae le makgwakgwetla a re, Tselane ngwanake, Tselane ngwanake, nka bohobe o je, Tselane ngwanake. Yaba Tselane wa utlwa hore ha se mme wa hae fela ke Ledimo, mme a rabela a re, ke a utlwa mme, ke a utlwa mme, mme o bua sa nonyana motho, o bua sa nonyana Ledimo. Jwale Tselane wa ikwalla ka tlung, mme o hana ho bula. Dimo a pota fela a hloka moo a kenang le teng. Yaba wa tsamaya. Ka letsatsi le hlahlamang, mme wa Tselane a fihla a bina a re, Tselane ngwanake, Tselane ngwanake, nka bohobe o je, Tselane ngwanake. Ha Tselane a utlwa hore ke mme wa hae, yaba wa rabela, ke a utlwa mme, ke a utlwa mme, mme o bua sa nonyana thaha, mme o bua sa tswere e dutse lehlakeng. Yaba Tselane wa bula, mme wa hae wa kena. Jwale Tselane o jwetsa mme wa hae hore Dimo o na le ka ho mo tshwasa letsatsing le fetileng. Mme wa hae ntse a mo qeka hore a tla tsamaye le yena, ebile ba ile ntlo e kgolo e fetang ena ka hohlehohle. Ha ele Dimo yena o se a fumane leqheka a tlo tshwara Tselane ka lona. O nkile mohoma a o besa, ya re o sa tjhesa, o re tere a o nka a o kometsa, wa ba wa tswa le ka mokgwa o ka kwana. Jwale mohoma o no tjhesang o lokisitse lentswe la Dimo hantle, mme le molodi le sona hantle la mme wa Tselane. Yaba o ya bo Tselane a fihla a re, Tselane ngwanake, Tselane ngwanake, nka bohobe o je, Tselane ngwanake. Tselane o nahana hore ke mme wa hae, yaba wa rabela, ke a utlwa mme, ke a utlwa mme, mme o bua sa nonyana thaha, mme o bua sa tswere e dutse lehlakeng. Yaba wa bula, wa tswa, moo a reng wa sheba hore mme wa hae o eme ka letsatsing lena, Dimo a mo re pam,
kenya ka kgetsi a thabile hobane o iphumane nama kajeno. A jara dimo, a tsamaya a imetse fela a sa tsotelle letho. Itse ha le hole ba buisana le kgetsi ya kgetsi ya dimo kholoma rutlwe. Tselane a arabela a re, ke tla kolome ke reng we dimo, kgomo tseso di kaka di naledi le jwang ba tshane di. Yaba dimo o tswela pele leetong la hae, a tsamaya yaba wa kgathala, a sitwa ke mogalo ebile a ba lapa. Yaba o fapohela motsong o mong ha monna e mong athe ke ha malome wa Tselane. Dimo a siya kgetsi ka ntle a kena ka tlung. Jwale ngwanyana wa moo a tswela ka ntle mme a bona kgetsi ya dimo. Yaba wa e atomela. Ha Tselane a utlwa hore hona le motho haufi le kgetsi ya dimo, yaba o hlahisa monwana wa hae. Ngwana a bona monwana oo mme a tseba hore ona monwana ke wa Tselane. A mathela ka tlung, a bitsa mme wa hae. Mme, potlaka o tlo bona monwana wa Tselane ka kgetsing ya dimo. Mme wa hae a bona monwana oo, a o shebisisa, yaba wa botsa, o mang wena ka kgetsing ya dimo ka moo? Ke Tselane, ke phamotswe ke dimo, a tiye heso, a bina jwalo ka mme. Yaba nna ke a mmulela, ke sa tsebe hore ke dimo. Wa arabela Tselane. Jwale mosadi a kgutlela ka tlung, a fihla a sebela monna wa hae seo a se boneng ka ntle. Jwale dimo o ne a fapohetse mona ho tlatla phomosetsa ka dijo le jwala. Yaba ba re ho yena, dimo a ko re ile sedibeng, ha re ntse re o lokisetsa dijo tsa hao tsa ho ja le ho nwa. Yaba ba mo fa nkgo e dutlang mme ba re o tla thiba ka letsopa. A tsamaya dimo. Ya re a sa ile jwalo, ba sala ba ntsha Tselane ba mo pata. Mme ka kgetsing ya dimo ba kenya ntja e bohale mmoho le matsetse, dinta, ditshitshidi. Ba tlama kgetsi ya dimo ba e beha moo a neng a e beile teng. Ha morao dimo a kgutla, a ja, a nwa, yaba wa leboha. Jwale o nka mokotla wa hae, a jara, a kena tseleng. A tsamaya. Ha le tseleng, a sisinya kgetsi ya hae. A re, kgetsi ya dimo kholoma rutlwe. Ha arabela ntja ka lentswe le kang la Tselane. Ke tla koloma ke reng we dimo, kgomo tseso di kaka di naledi le jwang ba tshane dimo. Dimo a kgotsofala hore phofu ya hae e ntse e le teng. Yaba wa tsamaya, a ba fihla ha hae. A bitsa mosadi le bana a re, ka ba ka e fumana phoofolo eo e leng kgale ke e batla. Kenya mokotla ka tlung, re tla o lokolla hosane ha se ho pheuwa. Re tla ja, re be re siye le matsatsi a tlang. Yaba ba o kakasa hobane o ne sile o le boima, ba o kenya ka ntlong. Yaba ba robala. Ka letsatsi le hlahlamang, dimo a re ho mosadi, nka mokotla wa ka o ntshe dijo tsa rona ka moo di phehwe. Yaba mosadi wa ya. Ha re o tshwara mokotla, ntja ya moloma. A kgutla mathile a re, dimo, kgetsi ya hao ya loma. Dimo a halefa, a mo leleka, a ba re, ke o sella tje o hana ho mphela. Ke tlo o tima ko o jwetse le ka kotowe la mosadi. Yaba dimo o bitsa moradi wa hae o re, wena moradi wa ka, tlisa kgetsi eo re ntshe re je phoofolo ya rona. Re time mmao ena wa lekako ya hanang ho mphela ke mo sella. Yaba moradi wa ya.
a re wa kuka ntja ya molomo, a re wa tshwara dintlha tsa molomo, a re o tshwara ka nka e nngwe matsetse a re o batla eng. A kgutla a lla a re ntate mokotla wa hao wa loma. Ya badimo hore ke le sella tje le mmao le hana ho mphela. Ke sa tla ka le dima dijo tsa ka ke le jwetse. Ke a bona wena moradi hore o le kako futsitse mmao. Mokotla o kile wa loma mang? Tswang le teng. Ya ba wa phahama o kena ka moo a beileng kgetsi hae ka teng. Ya ba hore kwala monyako oo le be le katele ka majwe hore ke tle ke je hantle ke sa sitiswe ke makako a nang ho pheha dijo jwalo ka lona tje. Ya ba kwala mme ba katela. Dimo a le ba kgetsing. Jwale ba e lokolla, ntja ya tswa ya mo harola, matsetse a tswa, dinta le tsona fela jwalo. Jwale Dimo wa bokolla, o rabulelwe, o thiba ka mona le ka mane fela ha o thuswe. Mpuleleng mosadi, mpuleleng hleng, ke a shwa weh, thusa hle mosadi wa ka ya ratang, ke a shwa. Ya ba re re tla o thusa jwang ha mokotla o sa lome, hape rona re le makako ja dijo tsa hao tse monate rona re di. Jwale Dimo a baleha, ntja e mo setse morao, dinta le matsetse le ho yena. Mme yena Dimo a sa bone le moo a yang teng, a bokolla sa ngwana le mme ke phephi, a fihla a itahlela selomong, a hloma fatshe ka hlooho, a shebisa maoto hodimo. Yaba ke tshomo ka mathetho. Ha se pina fela ke kano Paolo ba buile re mametse jwale ke nako ya rona o boloka lentswe le phela le borari ya setso mantswe a sa shwe.